Bueno, señores y caballeros, continuamos. Continuamos con más temitas. Vámonos con un temita de sonido electrónico que ha sido un éxito donde quiera en este pinche temita. ¡Vamos a bailar! Oigan más mi neto, pinche cumbiota, para mi compita el metro. Samurai, para mi compita el monstruo y su sonido legendario. ¡Bailame! Con otro temiente que nos pidieron, jóvenes, claro que sí. ¡Vamos a bailar! Bueno, pues vámonos a la pista. ¡Vamos a bailar!
pura. Claro, la boquilla,